Смартфонтӕ, планшеттӕ, iPod, коммуникатортӕ, MP3 плеертӕ, электронон чингуытӕ ӕмӕ ӕндӕр гаджеттӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг систы нӕ царды. Сӕ фылдӕрӕн сӕ сӕйраг функци у интернетимӕ бастдзинад. Бирӕ адӕм сӕ фылдӕр рӕстӕг ӕрвитынц интернеты хызӕгты. Уавӕр фӕрогдӕр кӕныны ӕмӕ интернетӕй пайдагӕнджыты виртуалон дӕлбарадыл фӕтых кӕныны нысанӕн ӕрхъуыды кодтой цымыдисон дунеон бӕрӕгбон. Фӕндзӕм марты ӕрвылаз дӕр нысан цӕуы гаджеттӕ рахицӕн кӕныны бон. Ацы бӕрӕгбон нысан кӕныны тыххӕй фыццаг хатт дзурын райдыдтой Америкӕйы. Йӕ райдианы уый уыд интернетӕн нӕ зӕгъыны акци. Рӕстӕджы цыдимӕ фӕзынд ахӕм хъуыды, дзыппы дарӕн электроникӕ 24 сахаты ахуыссын кӕнын, суткӕйы ӕнӕ интернетӕй, социалон хызӕгтӕй, дзӕнгӕрӕгӕй ӕмӕ СМС-тӕй. Уымӕй уӕлдай ма сарӕзтой сӕрмагонд уӕлӕмхасӕн, кӕцы хайадисджытӕн хъусын кӕны мобилон арӕзт ахицӕн кӕныны фӕдыл. Гаджеттӕ рахицӕн кӕнын ӕппӕт дунеон бон у фӕлгӕнӕн царды ныхмӕ проект. Бӕрӕгбоны мидис у арӕзтӕдтӕ ахицӕн кӕнын ӕмӕ реалон дунейы аныгъуылын, царды ӕцӕгдзинадимӕ ныхмӕ сӕмбӕлын. Зӕгъӕм, ацӕуын ӕрдзы хъӕбысмӕ, горӕты атезгъо кӕнын, зӕрдӕмӕдзӕугӕ адӕймагимӕ аныхас кӕнын, ног ӕмгӕрттӕ ссарын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Зынгонд адӕймӕгты хсӕн дӕр разынд ахӕмтӕ, кӕцытӕ балӕууыдысты суткӕ гаджеттӕ ахицӕн кӕныны хъуыдыйы фарс. Куыд зӕгъӕм, ӕхсӕнадӕмон социалон хызӕг MySpace-ы раздӕры музыкалон директор Кортни Холт. Boston Consulting Group ауагъта бафарст ӕмӕ сбӕлвырд кодта, Америкӕйы ӕмбӕстӕгтӕй 25 проценты цӕттӕ кӕй сты се мкъӕйттимӕ ахицӕн кӕныныл дӕр, цӕйнӕфӕлтау ӕнӕ интернетӕй баззайой. 69 проценты ӕнӕ кофейӕ цӕрын, 77 проценты ӕнӕ шоколадӕй ӕмӕ 7 проценты та ӕнӕ хинайгӕ цӕрын. Кӕцыдӕр адӕмтӕ нал фӕразынц ӕнӕхъӕн бон ӕнӕ коммуникацитӕй цӕрын. Британийы уыд ахӕм цау, ӕмӕ студент ӕнӕ мобилон телефонӕй баззайгӕйӕ, йӕ зонд куыд фӕцӕйсӕфта. Тыбылты Эльвира, Хъуццаты Александр, паддзахадон телерадиокомпани «Ир».